Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пурне те пӗрлештерӗ. Республикӑра пурӑнакан халӑхсем ассамблея туса хучӗҫ. Ҫӗнӗ цех тата нацисен ялӗ Ҫӗмӗрлере тата Чӗмпӗрте хула кунӗсен тӗлне ҫӗнӗ объектсем уҫӑлчӗҫ. Эпир пӗрремӗш Советская Чувашия эстафетинче массӑллӑ информаци хатӗрсен хушшинче наци телерадиокомпанийӗн команди ҫӗнтерчӗ. Кӑҫал ҫар тытӑмӗ валли ӗҫлекен предприятин Чапаев ячӗллӗ заводӑн юбилейӗ. Вӑл йӗркеленӗренпе 75 ҫул. Мирлӗ вӑхӑтра вара кунти конвейерсем ҫинчен мечӗксемпе калушсем тухаҫҫӗ. Паян кунта тепӗр производство линийӗ хута кайрӗ. Хӗрлӗ тӳмене пуснӑ хыҫҫӑн оборудованисем ӗҫлеме тытӑнчӗҫ. Кунта тӗп материал – резина. Пирӗн пулать резиновый смесь получается ҫӳлте, смесительте. Кайран ӑна автомат тумскер выжимать тӑвать. Кунта кӑларать те халь ҫӗнӗ техникӑпала пирӗн ҫавнашкал хӑех тӗксе кӑларать, хӑех хулаша тӑвать, укладывать тӑвать. Кайран ҫавна илсе каяҫҫӗ телешепеле, ертсене задачи. Ку оборудованипе ӗҫлеме питӗ кӑмӑллӑ, питӗ мӗскер мӗнле каламалла. Автоматизаци. Эпир малтан негрсем пек хура ҫӳресе пулсан, халь кунта мӗскер таптаса ҫӗнмелле йӗркеллӗ. Цехсенче вара урана тӑхӑнмалли калушран пуҫласа вылямалли мечӗк таранах кӑлараҫҫӗ. Сӑмах май каласан, резинӑран тунӑ мечӗке Шупашкарта ҫеҫ тӑваҫҫӗ. Раҫҫейре кун пек завод урӑх ҫук. Унсӑр пуҫне предприятире тӗрлӗ йышши пиротехника, пластмасс япала хатӗрлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чи пахи производство калӑпӑшӗ ӳсни терӗ. Предприятире ӗҫлекенсем ӑна кӑҫал татах та пысӑклатасшӑн. Ҫавна май республика экономики аталанать. Завод сахал мар хура-шурне курнӑ пулин те ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Шӑпах чи йывӑр вӑхӑтра хута янӑ та ӑна. 1941 ҫулхи чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче йӗркеленнӗскер кунтан вӑрҫӑ хирне ҫар хатӗрӗсем ӑсатнӑ та. Завод историйӗпе тӗплӗнрех предприяти ҫумӗнче йӗркеленнӗ музейра паллашма пулать. Паян вӑл пӗрремӗш кураканӗсене йышӑнчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Игорь Зверев. Кӑҫалхи сакӑр уйӑхри кӑтартусем тӑрӑх республикӑра пӗчӗк предприятисен шучӗ 3% ӳснӗ. Ҫавна май продукци калӑпӑшӗ те ытларах. Ку хисепсемпе тунтикунсерен министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура республикӑри экономика министрӗ Владимир Аврелькин паллаштарчӗ. Республикӑн пӗрлештернӗ бюджетне предпринимательсем пӗрре тулли те тӑхӑрвуннӑмӗш миллиард тенкӗлӗх пуянлатнӑ. Кӑтарту пӗлтӗрхипе танлаштарсан пысӑкрах. Пӗчӗк тата вӑтам предпринимательлӗхе аталанма патшалӑх та пулӑшать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӑл малашне пулмаллине каларӗ. Ҫынсем валли пысӑк технологиллӗ ӗҫ вырӑнӗсем хатӗрлемелле. Ун чухне халӑхӑн тупӑшӗ ӳсет, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ларура Пӗтӗм Раҫҫейри ял хуҫалӑх ҫыравӗ пирки калаҫрӗҫ. Вӑл кӑҫал ҫулла иртрӗ. Пӗтӗмлетӳсене вара тепӗр ҫул тӑвӗҫ. Специалистсем пурӗ 250 яхӑн объектра пулнӑ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ килти хушма хуҫалӑхсем, 2000 яхӑн фермер предприятийӗсем, 300 яхӑн ял хуҫалӑх организацийӗ. Ҫырав тивӗҫлӗ шайра иртнӗ, кӑлтӑксем ҫук. Ҫитес суйлава та пысӑк тимлӗх. Вырсарникун авӑн уйӑхӗн 18-мӗшӗнче ҫӗршывра пӗрлехи сасӑлав кунӗ иртет. Пирӗн Раҫҫей Патшалӑх Думин, Патшалӑх Канашӗн депутачӗсене суйламалла пулӗ. Халӗ шӑпах йӗркелӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Олег Якимов. Ҫӗмӗрле хули вырӑнӗнче 100 ҫул каялла лаштра юмансем ӳснӗ. Хусан-Мускав чукун ҫул вокзалне хута янӑ хыҫҫӑн кунта йывӑҫ тирпейлекен предприятисем хута кайнӑ. Ҫакӑнтан хула аталанӑвӗ пуҫланнӑ та ялтан поселока, унтан вара хулана ҫаврӑннӑ вӑл. Хулан пӗр ӗмӗрхи юбилейне уявланӑ май кунта иртни пирки мар, ытларах пуласлӑх пирки калаҫрӗҫ. Тул енчен пӑхсан ахаль машина, шалта вара компьютерсем. Ҫапӑҫӑва ертсе пыракан центр ку. Хирӗҫ-тӑру вырӑнӗ темиҫе ҫухрӑмран та ал лаппи ҫинчи пекех курӑнать-мӗн. Ҫӗмӗрлери автофургонсем тӑвакан заводра чрезвычайлӑ лару-тӑру, хӳтӗлев тата шалти ӗҫсен министерстви валли урӑх ниҫта та туман 22 тӗрлӗ техника тӑваҫҫӗ. Анчах кунта ассортимента татах ӳстересшӗн. Калӑпӑр, ял хуҫалӑх валли те техника тума хирӗҫ мар. Предприяти хӑватне ӳстерме кунта ҫӗнӗ цех уҫрӗҫ. Оборудовани кӳрсе килсен машинӑсем пуҫтарма пуҫлӗҫ. Сӑрӑ цехӗ вара халех ӗҫе хатӗр. Предприяти заказсем кашни ҫул ӳсеҫҫӗ. Кӑҫал пӗлтӗрхинчен икӗ хут ытларах тупӑш илесшӗн. Вӑл 8 миллиард тенкӗпе танлашӗ. Ҫитес ҫул валли те саккассем пур. Автофургонсем тӑвакан завод хулари чи пысӑк предприятисенчен пӗри. Кунта пин ытла ҫын тӑрӑшать. Шӑпах вӗсем Ҫӗмӗрлене аталантаракансем. Вӗсемшӗнех хулана хӑтлӑрах, меллӗрех тума тӑрӑшаҫҫӗ те. Эпӗ Ҫӗмӗрле хулинче 77-мӗш ҫултанпа пурӑнатӑп. Кунта юлашки вӑхӑтра улшӑнать-и вӑл? Туйӑнать-и ҫакӑ? Юлашки вӑхӑтра хула улшӑнса пырать ӗнтӗ. Ҫӗнӗ ҫуртсем нумай туса лартрӗҫ халь. Это илемленет. Хула кунӗ тӗлне кунта стоматологи больницине ҫӗнетнӗ. Сиплев учрежденийӗнче халӗ пӗр кунта 500 ҫын таран йышӑнма пултараҫҫӗ. Вӑл шутра кӳмепе ҫӳрекенсем валли те уйрӑм пӳлӗм пур. Хулари тӗп урамра пурӑнакансем вара Ҫӗнтерӳ скверӗнче уҫӑлса ҫӳрӗҫ. Ҫамрӑксене тӑнӑҫлӑха упрамалли, иртнине хисеплемелли пирки аса илтерӗ вӑл. Хушма пӗлӳ паракан учрежденисенче те ҫитӗнекен ӑрӑва пуян чунлӑ пулма хӑнӑхтараҫҫӗ. Шкулта пултарулӑх центрӗнче ал ӗҫӗсен кружокӗсем, спорт секцийӗсем хастар ӗҫлени уявра та палӑрчӗ. Тӗп урамсем вӗҫӗ-хӗррисӗр ӑсталӑх лапамне ҫаврӑнчӗҫ. Михаил Игнатьев тӗп лапамра пуҫтарӑннисене уявпа саламланӑ май Ҫӗмӗрле ҫӗршыв хӳтӗлевне пысӑк тӳпе хывнине палӑртрӗ. Кунта ятарлӑ техника кӑларакан икӗ завод вырнаҫнӑ. Ҫӗмӗрле промышленноҫ аталанӑвне пула ҫуралнӑ хула. Паян ҫӗнӗ производствӑсем уҫакан бизнесменсене ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленӗшӗн тав турӗ республика ертӳҫи. Хӑйсен ӗҫне кӑмӑлтан пурнӑҫлакансене вара наградӑсемпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Расиль Мухаметов. Почетные звания заслуженные. Канмалли кунсенче Чӗмпӗр хули те хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Кӑҫал ӑна никӗсленӗренпе 368 ҫул ҫитрӗ. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче чӑвашсем йышлӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та кӳршӗ региона ҫитсе килчӗ. Уяв тӗлне наци ялӗ культура комплексӗ уҫӑлни кунта пурӑнакансемшӗн уйрӑмах пысӑк парне пулчӗ. Тӗрлӗ халӑхсен йӑли-йӗркипе, культурипе, историйӗпе паллашма пултаракан хӑйне евӗрлӗ вырӑн теме пулать ун пирки. Чӗмпӗр ҫӗрӗ ҫинче 120 наци ҫынни тӗпленнӗ. Чӑвашсем халӑх шучӗпе вырӑссемпе тутарсем хыҫҫӑн виҫҫӗмӗш вырӑнта. Паянхи кун тӗлне пирӗн Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче 116 589 чӑваш пурӑнать. Иртнӗ ҫыру тӑрӑх вӗсем туслӑ, йӗркеллӗ пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн кунта Канаш хаҫат тухать, пирӗн кунта телевидени чӑвашла. Паянхи кунччен те ӗҫлет, 20 минут кашни эрнере тухса пыратпӑр. И савӑнатӑп, паян пӗрремӗш 17 автономи пирӗн Чӗмпӗр ҫӗрӗ ҫинче. 17-рен пӗрремӗшӗ эпир туса пӗтерме пултарӑмӑр. Пире уйӑрса панӑ ҫӗр ҫинче чӑваш кил-ҫуртне. Наци ялне тӑватӑ ҫул каялла тума пуҫланӑ. Кунта чӑваш, тутар, еврей, осетин тата ытти халӑхӑн культурине пӗр-пӗринпе ҫыхӑнтарнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ картишсене пӑхса ҫаврӑннӑ май Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче ҫакӑн пек объект хута кайни историллӗ пулӑм пулнине палӑртрӗ. Ҫак территоринче пӗрремӗш губернатор енчен ҫӗрне уйӑрса панӑ. Иккӗмӗш, ҫынсене валли пӗтӗм майсем туса панӑ. Ҫакӑнта пирӗн чӑваш культурине пӗтӗм ҫынсене пухса хамӑр культурӑна, хамӑр чӗлхене кӑтартмашкӑн. Вӑл чӑваш халӑхӗ пуянлӑхӗ. Чӑнахах та паянхи вӑхӑтра ҫак ырӑ ӗҫсене туни питӗ хаклӑ япала тесе каласшӑн. Чӑвашсем яланах ӗҫчен пулнӑ, вӗсем пултаруллӑ. Анатри чӑвашсен культурине кӑтартса паракан музей, хӑна ҫурчӗ, чӑваш мунчи. Наци ялӗнче кашниех ал ӗҫ ӑстисен пултарулӑхӗпе паллашма та, чӑваш апат-ҫимӗҫне тутанса пӑхма та пултарать. Чӗмпӗр чӑвашӗсене эп калап, наверное, пире ҫӑмӑл пурӑнма. Пире правительство пирӗн облаҫри сӗре тытса тӑрат. Ура хураканнисем пӗри те ҫук. Пурте пулӑшу кӑтартаҫҫӗ хӑйсен енчен. Эпир кунта питӗ аван пурӑнатпӑр. Пире хамӑрӑн чӑваш йӑли-йӗркине, культурине, чӗлхине аталантарма мӗн пур условисем туса панӑ. Весь пирӗн веҫ кунта аван. Чӑваш Республикинче питӗ аван кӗтсе илеҫҫӗ. Питӗ, питӗ аван кӗтсе илеҫҫӗ. Я хуть, хуть те хӑҫан та вӗсен, вӗсем патне нимӗнле мӗн те ҫук пирӗн. Кӑмӑлсӑрлӑх та ҫук. Питӗ аван. Юлашки ҫулсенче Ульяновск облаҫӗ уйрӑмах илемленсе те аталанса пынине палӑртрӗҫ пӗр шухӑшлӑ пулса уява пухӑннӑ хӑнасем. 120 тӗрлӗ халӑх пурӑнакан регионта паян килӗшӳлӗхпе ҫураҫулӑх хуҫаланать. Пур ҫӗрте те тӑван ҫӗре, тӑван тавралӑха юратни сисӗнет. Шупашкарта Чӑваш Енре пурӑнакан халӑхсен пӗрремӗш съезчӗ иртрӗ. Аслӑ Канаш ларӑвӗнчи тӗп ыйтусенчен пӗри республикӑри халӑхсен ассамблейине йӗркелесси пулчӗ. Чӑваш, тутар, ҫармӑс, туркмен, азербайджан, нимӗҫ, узбек. Чӑваш Енре 128 наци тата сакӑр этнос ушкӑнӗ пурӑнать. Чӑваш Республикине тӗрлӗ вӑхӑтра вӗренме е ӗҫлеме килнӗ вӗсем. Оперӑпа балет театрӗ ҫак кун чӑннипех те пӗтӗм халӑх килӗ пулса тӑчӗ. Нацисем пӗрлешни хальхи вӑхӑтра нихӑҫанхинчен кирлӗ, палӑртаҫҫӗ съезда килнисем. Пурте мана килӗшет. Кашни халӑхӑн хӑйӗн стенд пур. Кашни халӑхӑн хӑйӗн апат-ҫимӗҫӗ, йӑла-йӗркере, тумтирӗсем ҫав тери хӑватлӑ. Паянхи кун савӑнмалли тӗп чӑваш чӑвашсен уявӗ. Историе тишкерсен Чӑваш ҫӗрӗ ытти регионсемшӗн яланах этнос тӑнӑҫлӑхӗн тӗслӗхӗ пулнӑ. Пирӗн пата килекенсенчен чылайӑшӗ кунтах тӗпленет. Съезда хутшӑннӑ паллӑ ӑсчах тата общество деятелӗ Николай Дроздов та чӑвашсем туслӑ халӑх пулнине, пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑннине ҫирӗплетрӗ. Ҫавӑнпа та халӑха пӗрлештерекен канаш йӗркелессине кашниех ырларӗ. Унӑн председателӗ пулма ҫӗршывӗпе паллӑ ӑсчаха Лев Куракова суйларӗҫ. Чӑвашсем те, армянсем те, ыттисем те вунпилӗкшер делегат суйланӑ. Танлӑх кунта пур пирӗн. Эпир пӗр-пӗрне ыр сунатпӑр, хисеплетпӗр. Районсенчен ҫавӑн пекех кашни районтанах конференци ирттерсе пирӗн кунта делегатсем килнӗ. Куратпӑр, питӗ нумайӑн кунта вӗсем паян. Питӗ савӑнӑҫлӑ, халӑх савӑнать. Халӑх савӑнсан, паллах ӗнтӗ, пуласлӑхӗ те курӑнать. На территории Чувашской. Михаил Игнатьев Раҫҫейри 85 регион хушшинче пирӗн республика инвестици илӗртӳлӗхӗн наци рейтингӗнче улттӑмӗш вырӑнта тӑнине палӑртрӗ. Культура, йӑла-йӗрке, чӗлхе – пирӗн тӗп мул шутланать. Чӑвашсем яланах тӗрлӗ конфесси халӑхӗсене хисеплеҫҫӗ. Пӗрлӗхре – пирӗн вӑй, ҫирӗплетрӗ республика Пуҫлӑхӗ съезда пухӑннисене саламланӑ май. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Пурнӑҫра мӗнле йывӑр пулсан та вӗсен ӗмӗт-тӗллевне никам та хуҫаймӗ. Ача ҫурчӗсенче ӳсекенсем ҫакна кулленех ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫак кунсенче вӗсем хӑйсен ӳт-пӳ хӑватне Атӑлҫи спорт Олимпӗ ӑмӑртура тӗрӗслерӗҫ. Чӑваш Ене 14 регионтан виҫҫӗре яхӑн ҫамрӑк килсе ҫитрӗ. Пур пӗрле, ҫук ҫурмалла. Ҫак сӑмахсен шухӑшне тӑван кил ӑшшисӗр ӳсекен ачасем никамран лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ патне те вӗсем пӗрле талпӑнаҫҫӗ. Яшсемпе хӗрсем каланӑ тӑрӑх, спорт халӗ вӗсемшӗн чи пӗлтерӗшли. Вӑл кӑмӑл-туйӑма хӑпартать, савӑнӑҫпа телей кӳрет. Ҫавӑнпа та кашни ҫыннӑн хӑйӗн сывлӑхне ҫирӗплетме, сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслӑ пулма тӑрӑшмалла. Пирӗн атте-анне ҫук пулсан та тренерсемпе воспитательсем чуна парса ӗҫлени пысӑк пулӑшу парать, теҫҫӗ вӗсем. Ку соревнованисем пирӗн ачасем валли питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем ытти ачасемпе паллашаҫҫӗ, хӑйсен вӑйӗсене кӑтартаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти виҫҫӗмӗш спорт шкулӗнче пӗр вӑхӑтрах тӗрлӗ лапамра ӑмӑрту пырать. Юнашарах тренерсемпе юлташӗсем пӑшӑрханаҫҫӗ. Карҫинккана лекнӗ кашни мечӗк – пысӑк парне. Стритбаскет, мини-футбол, волейбол, ҫӑмӑл атлетика, дартс, шашка-шахмат, сӗтелҫи теннисӗ. Кӗҫӗн ҫулхисемпе аслӑрах ачасем пурӗ тӑхӑр спорт тӗсӗнче вӑй виҫрӗҫ. Спорт уявӗ кашнишӗнех ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑмпа иртрӗ. Ӑмӑрту пӗтӗмлетӗвӗпе виҫҫӗмӗш вырӑна Оренбург облаҫӗн ушкӑнӗ тивӗҫрӗ. Кӗмӗл медальсем Саратов облаҫӗн ачисенче. Тӗп парнене вара Мордва Республикинчен килнӗ хастарсем ҫӗнсе илчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Екатерина Абрамова, Андрей Шоклев. 78-мӗш хут йӗркеленӗ ӑмӑрту пресса спорчӗн фестивалӗ ятпа паллӑ. Йӑлана кӗнӗ Советская Чувашия хаҫат эстафетине Андриян Николаев асӑнса ирттерчӗҫ. Хальхинче ӑмӑртӑва 2000 яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Спорт сывлӑх парнелет, кӑмӑла ҫӗклет, ҫынсене пӗр чӑмӑра пухать. Советская Чувашия парнисене ҫӗнсе илессишӗн ирттернӗ эстафета ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Шупашкарти кӳлемӗш тавра чупса тухма спортпа туслӑ ҫемьесем, ӗҫ коллективӗсем, аслӑ вӗренӳ учрежденийӗн студенчӗсем, республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ӗҫченӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Пирӗн Чӑваш патшалӑх университечӗ яланах ӑмӑртусене хутшӑнсах тӑрать. Советская Чувашия хаҫат ирттерекен эстафетӑна та вӑл кашни ҫулах хутшӑнать. Кӑҫал та пирӗн студентсем, пирӗн университетра ӗҫлекенсем ҫак эстафетӑна хутшӑнаҫҫӗ. Паллӑ спортсменсемпе чиновниксем чупса тухнӑ хыҫҫӑн старта спорт ӑмӑртӑвӗсене хаҫатра, телевиденипе радио эфирӗнче ҫутатакан журналистсем тухрӗҫ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн икӗ команди те пулчӗ. Пирӗн компани чысне тележурналистсем тата радиожурналистсем хӳтӗлерӗҫ. Вӗсем пӗрремӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсене пайларӗҫ. Паян чӑнах та питӗ пысӑк уяв. Эпир паян Чӑваш наци телерадиокомпанишӗн ҫак ӑмӑртӑва хутшӑнтӑмӑр. Кӑмӑлсем питӗ лайӑх чупса тухрӑмӑр. Ҫапах та пирӗн пӗрре те ывӑнни ҫук-ха. Мӗншӗн тесессӗн пире ҫакӑнта пирӗншӗн ҫунакан ҫынсем питӗ пулӑшрӗҫ. Вот пирӗн Мальвина пӗрремӗш чупса килчӗ. Спорт уявӗнче аслисемпе пӗрле кӗҫӗннисем те старта тухрӗҫ. Ку хутӗнче каярах юлнисем ҫитес ҫул валли тӗплӗнрех хатӗрленсе малти вырӑна тухма тӗллев лартрӗҫ. Эстафета хаваслӑ иртнине кашнин сӑнӗнче курма пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дарина Игнатьева, Сергей Адушкин. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.